Om Swastiastu. Kelompok Bara. Bara, bara, bara. Yo, ayo, ayo. Asik. Ya, saking kelompok Bara, jagi ngaturang Ugrawakia Orti Bali. Aduh. Om Swastiastu. Rahajeng semeng semeton sareng sami, mawali malih sareng titiang Dinda Pranalika ring Gatra Barat Channel, sané mangkin pacang nyajiang orti pinih anyar majeng ring semeton sareng sami. Semeton, wénten kecelakaan tunggal sané mamula ring Jalan Raya Nusantara duk Wraspati semeng. Kecelakaan puniki nemuang pengendara sepeda motor tur diduga sangkaning kondisi jalan sané malubang miwah katakep antuk yéh risampune sabeh lebat. Sangkaning kejadian puniki, korban patut ngamolihang pertolongan tur kabakta ka rumah sakit sané nampek. Jadi sapunapi kondisi ring genah kejadian sané mangkin, titiang pacang terhubung langsung sareng reporter titiang sané sampun wénten ring genah kejadian. Rahajeng semeng Dana, kadi sapunapi kondisi terkini irika? Nggih, rahajeng semeng di Jalan Raya Nusantara, ring genah kecelakaan tunggal duk Wraspati semeng. Adung sareng informasi sané titiang polihang, kecelakaan punika mapuara risampune sabeh lebat nguyup wewidangan puniki, kondisi jalan sané malubang, ring katekep antuk yéh, ngawinang lobang punika susah katingalin olih pengendara. Mangkin kondisi lalu lintas sampun mawali normal, sampun mawali normal. Mangkin di samping titiang sampun wénten saksi mata sané nyingakin kejadian punika. Swastiastu, Ibu. Dados Ibu nyritayang éngkén nika tuni kecelakaan punika, Bu? Nggih, pertama nika, tiang kari nyampat nika ring di sisi. Nggih. Ampun kénten, tiang nepukin anak truna nika ngaba motor, ngebut nika ring kangin. Nah, jalan di umah tangga nika wénten lobang. Lobang nika katekep yéh. Anaké ngaba motor nika ngebut nika ten ngelah napi, lantas sané ngaba motor nika ulung. Kénten. Nah, terus napi sané kakardiang olih warga, Bu, risampun nyingak kejadian? Oke, warga langsung nulungin korban. Sampun nika petugas rumah sakit pun rauh, wau sareng. Terus, éngkén nika kondisi korban? Korban kantun sadar, nanging matatu. Sampun nika korban kabakta ka rumah sakit. Jadi, menurut Ibu, kadi sapunapi kondisi jalan malubang? Menurut tiang, kondisi jalan niki cukup rusak. Cukup rusak karena yén hujan kéto, apang lobang niki kéto, yén olih kenanan kéto, apang tan kéné buram, yén olih jalan nika, gitu kan. Jadi, itu harapan Ibu dari sampingnya wénten kejadian? Nggih, harapan tiang, semoga jalan niki cepat diperbaiki, apang ten wénten malih kecelakaan. Bukan. Semua, nggih? Nggih, malih. Nah, semeton, manut keterangan saksi punika, kondisi jalan malubang sané katekep antuk yéh, diduga dados silih tunggil penyebab kecelakaan. Masyarakat kaajep mangda setata ngatepang raga rikala malancaran, utawi rikala sabeh pengendara taler kasareng mengurangi kecepatan rikala nglintangin jalan sané kurang becik. Nah, asapunika laporan sementara saking Jalan Raya Nusantara, tiang mawali ke studio. Antuk laporan I Gana sané sampun kabaosang. Semeton, sadurung iraga nglanturang informasi selanturnyane, titiang pacang ngesanang dumun, tetep sareng titiang Dinda Pranalika, risampune pesan puniki. Ci seduh. Nih, Indomie. Oh. Ujan-ujan utawi cuaca dingin ngaé seduh basang, tur len ngajeng ané lalah lan ané mabumbu maresep. Niki sampun galahné ngajeng Indomie goreng ané ngawinang déwéké ngrasa ilang. Ya. Indomie seleraku. Indomie. Mawali malih sareng titiang Dinda Pranalika, semeton, kecelakaan sané wénten ring Jalan Raya Nusantara dados pangingat majeng ring iraga sareng sami indik pentingnyané keselamatan ring berkendara. Kondisi jalan sané rusak miwah malubang dados mabahayang pangguna jalan utawi rikala sabeh turun tur lubang katakep antuk yéh. Masyarakat kaajep mangda setata ngatepang raga, kurangi kecepatan, miwah ngatepang kondisi jalan rikala berkendara. Samping punika, masyarakat nganggep jalan sané rusak gelis ngamolihang perbaikan demi keamanan miwah kenyamanan bersama. Asapunika informasi sané dados titiang sampaikan ring kesempatan puniki, titiang Dinda lan Alika pamit undur diri, suksma antuk perhatian semeton miwah antosang kapanggih malih ring gatra-gatra selanturnya. Rahajeng semeng. Om Santi, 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 Om.